Aiza bichika. Oh, Claire de Lune, fato na wewe. Commentaire na rin kun chak mis voval, kembali valia kuche kizrin. Mas mentionné fake na mana. Tenga, além tenga mbunga me version tenga kofa. Ita publication ita ku champe e fato. La coccinelle, oui, salut. Premier commentaire a mis la crédit, qui a mis la crédit. Là, c'était que tu as dans le forfait. Zarmba dans le forfait, Zamana en direct. Coucou ma jolie Rosa Milan, coucou Marie Hortense, coucou ma belle, coucou Archad, coucou. Chaque fois marmar, sur 300 personnes, n'a fait tout qu'on a rien de lève. Bonjour tout le chimbola maman non ça tu me dis qu'à toi que je bois pas d'alcool en fait. Valeur coucou Eliane Zerazav akori zera chism kaskrana no mais chism kaskis fait que stiato e chis tu ato coucou pela sua. Coucou ma belle, Chiagnek donc Chimama, non, enfin 300 personnes, Stéphanie, non, enfin 300 personnes, dans un qu'on arrive là. Elodie, Azafio Babidou, Babidou, tout comme vous direz Babidou, Anna Olbota, Bella Halni, Primaire, Kemana, Marine, Taxa, Keita, non, Faela Bezana Maling. Je suis taxé, je suis Jenita, tiens, je suis Jenita. Il voulait ma femme. Ah bon? Tac, tu as casse que soirée la halle, il faut m'aider. Tu m'as fait que non. Am vu ma robetia, j'ai tiara, foutenga beato, coucou zavave, coucou bon. Zayani ce comment le commentaire en chikadiabnian, Claire de Lune. Oh, oui, fekina. Bon, mal commentaire en chika diabnian, là, c'est chulasa directana, chulasa kuranga tonian. Ya là que tu n'aimes les faits au cascas, quoi. J'ai une faillite en publication, tant ni soirée ni organisée, que tam nialing, tam fast food, to. Ya taxa, la yonil, boy black. J'ai une soirée ni tam nialing, tao. De normal la fio comme un dans cette zamichi nyambini billet en varavaranga ko fazami organiser soirée zeng est-ce que ça zeng bola chat zeng chi dans varavaranga faza fontana billet d'entrée karazeng sol mentionné Wendy la stick check up par partager na relève tom zema la claque tanul jabi mboya langa mni anareb kam ni vol nga we zati ya mangala la zalazanja tiam tad problème manja imagine ça j'ai pas cherché du tout si sera takarak problème ma jab miswa za zeni ibakalera yo tirete ntenga chi tirete nolo oui nande soirée tax le 13 publication na canal fa comme na recapture ni zanant façon dia tax message c'est vers 18h les amjeto devwe terzana ita message de nangano pel vidéo za na untanwe za chinit détail en relation jarefa mana kortsara ben histoire de confirmer ni mnanga chi possible za ta fiasa uzizi oliko au auza de taxa olu chi asane zan chi mid treska privé fa samba zingi demande service nanga ni tamna avec yomze zazing nangano ok d'accord za kozanu za neftangas satiao kolombu puato soirée ni ndia taxa istiano lombu pu taxa za organisatrice za bukati akuzene mbo mi pet kam plask za organisatrice soirée ndia taxa zingma tiano lombu pu taxa la yoni boy black soirée andasa no lombu pu en fumba kon muza avant problème personnel l'anjari wany andi annuler que soirée na non je vais pas annuler si annuler qui me ramanganzan mit soirée là c'est sûr et certain si annuler avec yamze il dira que il risque de taxe c'est amar beol mi vol ngawe mis relation de quoi il taxe fa ma tête cragne valait ko vidéo nefa za vous êtes relation de qui taxe tena purement professionnel ko itanare vidéo maman zana ning
taxe zao afaka izy mangataka fiara-miasa aminahy dokoely karaha na mangala zahy koa izy mandeha mivolagna misy olo magnanjany anditany aminao ao za magnefa izy afaka mivolagna amin'olo agny hoe tsy magnefa na magnanjao fa taxe zegny magnefa izy aminahy za koa magnefa service aminazy ary za zay olo présente ny taxe aminahy tant que zahay roa miara-miasa zay olo présente ny aminahy tsy maintsy za tsy avogna amin'olo présente ny aminahy niany izy volagna to dokoely mamanzanako karaka ho avy aminao atako amaregny izy après 2 mois 3 mois izy minenagna zahay igny nagnanjany fa to misy zany honenahagna koa karakara dokoely izy zahay magnanjao atako fa tsy midika za mahay le ologno haiky taloha ka ni présente ny aminahy to mamanzanako izy miaraka amin'ologno ka fa présente ny aminahy za ndia avogno amin'igny non je suis pas comme ça tsisy olo andirasaky meilleur amiky zao fa tant que zahay miara-miasa za tsy mirafy amin'olo na miafahafa amin'olo iarahana non zay olo miaraka aminazy asanay mandeha fo fa tsy zay olo iaraka aminazy andira fesako nenanako problème andefa message taminahy taxe hoe tsy mahazo miditra mamazanany azoko izy fa za avant zany tant que zareo mato zareo fa miditra raha magnanjany baka zare mety efa tsy fagnaraka izy moa fa nivolagniny mamanzanany amilevinazy hoe tsy fandevy maty tsy haiko magnino zazany mieritreritry après izy mandefa message taminahy mety mafo eritreritry anahagna adinjareo satria taxe tsara nagnandefa message nagnandregny taminahy taloha na taxe fa misy olo namany ndesiny mamy partout amin'ny soirée Antananarivo to mahita ndesiny amin'ny soirée ateny fast food ero mamanzanany igny tonga fo za mitsy magnampiditra zany ny raha nagaga za taminahy Monica anato defa mandeha miattaquer za personnellement ana amin'ny soirée regny za mivaravarana za mitsy ndro magnampiditra ana magnefa bie miditra ary taxe igny kofa misy olo alany amin'ny soirée nazy ohatra izy minenagna aminahy dokoely za misy folo miaraka aminahy to de kontekao ana magnefa cachenahy alana zany ok taxe tsara magnampiditra olo gratuit amin'ny soirée zany fa matoa anaty aloha ka mahatsapa-tegna na miditra gratuit regny alany amin'ny comptenazy misy olo magnanjany nombre tonga ake dokoely ampidira fa za mipaye io igny za miregle cachenazy maraindray alagna amin'iregny fa itsy sy raha gratuit zany karaha za mangala izy tsy gratuit koa de izy koa fa minenagna aminahy miova le olo ampidiriny ana tsy maintsy magnefa ary zany le nampiova hely programme natana za malagnina za tsy malagnina za fahitana za miasa imagine manintsy andro amin'ny fast food ero Monica za mipetraka mivaravarana akeo manintsy andro regny mandeha 2h 3h du matin manintsy za mipetraka ake za mivarotro billet vola plaisir zany interako amin'ny andro manintsy ake regny non miasa za amin'iregny fa izy micomprendre za izy koa fa miova consigne me zany za avany miova koa lalagna mandalo ary zany le nampiova le raha tamin'ny asa soirée nahy tamin'ny firy zigny za nivolagna aminahy ana magnefa eo za za tsy magnefa zay koa fa mony soirée ny babanzanako non za magnefa na niany satria zay le consigne hazoko ary za mieritreritrereny mikoragna tamin'iregny zay le consigne hazoko de magnefa o za taminahy magnefa o za antsova izy o za izy dreko za koa fa antsovina kofa antsovina o za izy mivolagna aminahy hoe aza ampagnifiaigna izy ampidiry dokoely fa haiko ataoko plus un fogna le olo agnatin'ny kôta anazy nagnefa natana fafalaigna kona koa igny tsy falaigna drako mato za miambigny varavara ake ninahy tady vola haiko ma za olo ampiditry vola aminahy ake tsy aleko vola nagnefa niditra na tsisy problème ata na niditra za mbola mikoragna aminahy fa ana to defa niavogno taminahy depuis igny ana fa tsy mivolagna aminahy mitratra aminahy handalagna na tsy mivola za tsy mamany sa igny hoe le 13 igny aza ampidirigny izy amso raiky za nietretrerefy mety efa grave donc problème mare ana fa lasekitry efa nivolagna hoe zay tsy fandevy maty na izy maty za tsy mandatsy karaha maso anazy nanana za nietretrena tso avy taro ary ana mahita za na tsy mivolagna aminahy fomba koa moa zany divolagna aminazy zany raha misy na tsika fa tsy mikoragna aminay mpetrika tsy mikoragna amin'ino fomba koa zany divolagna aminahy hoe ana rozy mandeha amin'izany fa zao mato izy ny voasambany nivolagna raha zany taminahy eritreretiko mafy problème mare taloha ka zany satria izy taloha ka
Arena izy efa miaraka amin'ologno anazy ana mandeha soirée nazy tsary nahitako problème izy tsary nivolagna aminazy ampidirigny raha nivolagniny fogna retiko tanahagny ary manaka za magnontany baka ary manankory maman'ny zanakana ehe izy efa côté anazy izy magnefa izy ko tonga ake lahaligny amin'izay ary za lahaly zany tsy nandeha nagnala baraka ana Monika tsy nagnala baraka nivolagna anao za fa nandro nitabataba ary za tsy afaka hitsangana za olo mivarotro bie olo milahatra mividy bieke hitsangana ko ve ndegna boaka message agnatin'ny téléphone fogna hitanao Monika to koa message ambala andeha madibadiky 13 mai hoany za andeha madibadiky zany za ndegna zava amina fogna hoe ana tsy mahazo miditra andeha latra soirée nay agnatiny ka za olo mbo hitana filaharana take iny olo hiditra amlera fidiran'olo marina tsy possible zany ditsanga yala comme place ke ndegna zava zany amina iro message ezo za nagnazava moramora amina Monika za azafady na tsy mahazo miditra za fo tsy nikehiny taxe anao zay na malegny za ana noho netsika fa tsy fampivolagna eto sa ana mitsy dikoely malegny za ana misy problème amina nagnatony zaha nadahana ni buisbuiske amina za amin'ny famvatro bie na jany koely poziny bie na na mal koragna ni nadahana buisbuiske amina za hoe nanankory zy hoe na zavaiky amin'ny anadahana tsy haiko problème manjareo za fo zandra ni volagniny taxe taminaha zaho za tsy afaka andeha mal zany fa anareo za tsaratsara aminareo za magnantsova taxe areo za vao magnantso azy asevy mandefa message aminaha taxe hoe mahazo miditra izy za tsisy problème za hana zay metratra za midodiny tseke anandegny fa prix d'entrée aminaha tsy alaiky ana mpidirika fa na ko alaiky mpidirika ve tsy hiakatra taxe ke za tsy andesa sain'olo jiaby agnatin'ny fast food eka eza taxe za to asasainy public jiaby tonga kalendy za azy tonga rango 9h 10h ary nefa izy zare minuit zare miakatra za nagnatony za mpagnitelony ko namanare ni buisbuiske amina ni buisbuis ko za nagnazava aminazy tsy za heko za azave Monika fa tsy haiko za problème manjary taxe ary tegna tsy haiko problème manareo za tsy mitra de tegna problème vie privée ny taxe ninagna za mijanogno amin'ny hasanaha raha ko fa magnitikitiky hasanaha sy vitako hasa igny za vao magnaraka décision hely maraindraigny ndraiky na tsy taxe olo tokony antsovinagny tony ana hoe izy qu'est-ce qui se passe iny raha mandala zandro andeha attaquena personnellement hitako izy ana tsy olo meilleur amike na tsy olo ko iny tsy olo mpikoragna amina natanagna na hetoetrana na tsika fo tsara ndraiky hoe aloha ndiboaka aloha nganjao isanandro ko raha nisy donc mbola nare nilamigny tany atsika donc hita indraiky indro satria za miara-miasa amin'ny taxe niany ana nagnano tsy nahay navaly afiaragna anjare baka mety tsy vovo tiana mitsy mahita commentaire an'olo ka azy re mety miady vote mety miady ino kelera ko za diady raha magnanjany amina ena tsara relation misy taxe zany purement professionnel ary taxe zany efa misy olo tiany ko zany raha tiana ho regny aketo rekiro problème nare vie privée nare telo agny na jany komkoy eno fa message nambarako na antsova izy volagna izy zany ihany kofa mahazo message aminazy karazany volagna tamina hoe ana magnefa fa taxe ny andraiky za kofa mandefa message aminahy tsy magnefa izy miditra de naniano za satria izy kofa minenagna aminagna izy tsy magnefa dikoele dikan'izany to defa na comme karamana zany tsy maintsy agnefa azy maraindraigny karaha zegny zany le raha nandalo lahaly tiako zegny anare mbo marigny versigny aketo dikoely tsy nanampiditry mamanjanaka taxe miditry vadiagnan-jare tsy fidirako vadiagnan-jareo edy fô fagnajako hasako na avy amin'ny walawalan-draha jiaby pour problème mandraha jiaby ary marigny ta nisy Lionel nisy Boy Black nisy ngia taxe Lionel zegny izy ko ninenagna taminahy dikoe za angala izy za dikoely ko alena toko magnanjao za tsy nganjao za tsy maintsy mandeha mizaha solution karaha mantegna magnano cachet ko tegna magnano négociation amin'ny artiste io ana zay ndeha mpisoma ke andeha amin'ny raha tsy tiana izy ko tsy agnano ke nanankory ary magnano organisation za tsy hireo izy ta ampodika avance na dikoely tamin'ny 13 za ko namaly azy ampodika avance na dikoely izy za tsy hira
tsy vita organisation za boka tsy miditra zany za tsy miditra zany za mijanona amin'ny hasako zany hasako ary za tsy nagnala baraka azy taroa fa izy fogna to defa nanontondro za misy problème amina za misy ino fa nazavaiky amina namany jiaby jiaby le nagnatony za mibisibisiky aminazy avaiky tsy zao fa re mikoragnesy aminazy tonga taxe satria zare nenagna hikoragna amin'ny taxe tonga taxe niditra ta anadahiny nandalo tena antsokafika anadahiny satria mbo ialako amle problème iala dotodoton-draha mbo anadahiny zany mbo magnazava aminazy hoe zioa tegna taxe problème fa tsy dirako anadahiny mbola nivolagny afaka taxe eo zandary mikoragna aminazy za fô tsô anabavina mbola hiditra za fa nikoragna amin'ny taxe izy fa sava za fity gagane za marendregny izy magnano en direct izy mivolambolagna za bon za nanjary za koa zany le navianjiny nanjary za koa za fa izy igny amizay takatra le olo fa tsy tia fa malaigny tonga de fa mahita raha jiaby volagniny regny logique et tout ça fa nina moi personnellement za misoareky magnano izy za mitady vola tegna mitady vola marigny izy moa le nivolagniny tegna le mbola tsisy tegna mitady miaritry nintsy amy fast food tarô tamin'ny aligny zany mitady vola tsy agnatin'ny affaire zegny anao io matsina agnefa sa hidipoagna tiane tia raha hoe non izy agnefa fô tsy haiko adinjare tsy haiko problème manjare sy babanzana antsova za koa fa vita en direct anao ok kasamo mantsofika na vo vita elesity zegny le raha nisy tamin'ny aligny affaire anjare moa mbola tsy haiko fa za zegny monika misadressé amina direct anana andeha nivolambolagna za amy raha jiaby regny vu le raha natoko nagnotany za nalohaka nagnano izy igny ko nagnotany za ino moa raha natonga ana nivolagna doko hely taxe tsy nagnampiditra za boaka ko na edy capture igny fa amin'ny aligny igny fô za tsy navita nagnaboaka capture ita amina ary za nahita dose ny message ny taxe tamin'ny le 13 za tsary nieritreritra na olo tonga tsy nieritreritra za satria izy avant zigny tsara olo nagnandefa message nany taminahy nefa izy efa anarefa tsy fagnaraka hoazoky yeyena raha magnanjany anao io mafaigny za fa haiko fa haiko bonsoir sady olo araiky aza anapahana asanao mandeha mahitsy mashiri Keira merci de me comprendre berizikula fa ato zany le raha nandalo tamin'ny aligny oui anao ni bisibisiky tamin'ny taxe tsy ni bisibisiky fa namandreo ni bisibisiky taminaha hoe ino le problème be crédit tsika ty lève noawa 2000 spectateurs aniny doko hoe 1130 ia zany le raha nandalo tamin'ny aligny ratsy baka antegna la close stock na fogna regnina fa bombarako anareo hoe zany le version ary malinjare roa jusqu'niany mbola tsy haiky malony privé njareo agny tsy haiko fa le nikitikitiky hasanana fogna ny haiky na zahoako raha jiaby regny fa izy regny ndraiky comme d'habitude zakako fa izy le nivolagnina Monica ajiaby nivolagnina regny ninahagna mo mazava ho azy ninahagna avec preuve raha jiaby nivolagniko regny izy capture fa nicaptureky takeo igny le raha nivolagnina raha jiaby mikasiky za regny koa engany anagnana preuve fa ninahagna mo ninahagna fa aminahagna akato le tsy mampifagnaraka re igny tsy haiko igny are demerde eky re magnazava igny are demerde eky re amin'igny fa le ninahagna zany asako zany fogna le raha tegna namezako priorité raha tamizay are nako olo mpikoragna taminahy tsy nampagnino taminahy ohatra tsika mpikoragna magnakory mivolagniky aminazy igny za edy malo olo
hitako rafesana taloha karaha jiaby zany ary zany natonga za fa tsy nandeha ninene nandeha nagnazava raha iny taminao satria zandro ny rafesana taloha karaha jiaby zegny sarotro aminahagna Monica na zovy akeo zovy vadiny taxa na zovy zay vadiny taxa akeo tant que zay miara-miasa taxa mivolagna aminaha ameza ihany na volako na ataovy magnanjao dikoely zao zero volagniny ko mbola mikasikasanay tsy maintsy hita izy mivolagna aminaha 50% zao na ataovy magnanjao zao na ataovy magnanjao dikoely atako raha reto olo roapolo reto dikoely ampidiro amy soirée na ampidiry ametabla VIP dikoely za halaiky VIP diaby reto dikoely amy soirée ne amezao fa taxa zany izy magnifa izy menagna amina reto tsy lahala reto dikoely elemanahagna magnisa fogna zahay ake firy folo ok dira re folo amy compte na taxa ya eza tablane dikoely fa pare ya io magnanjany donc nazavazava amitsika donc le raha tiako azavaigna zay le raha nisy fa izy igny moa nifototry aminahagna atô ny en direct jiaby mbola ngoma izy mampalahelo tsy haiko ndraiky ngia igny igny zany le raha tsy de voavaliky zegny le intimité ny taxe intimité nazy intimité niny tsy haiko fô le za tô de efa natany misy problème personnel aminazy igny tsy marigny aminahagna za kofa mahasanahagna ro za tegna miasa marigny anare koa an'le mpandeha fast food edy tsy mieritreritry mahita za magnano fiainako za mandeha miambigny maraindregny jusqu'à maraindregny zany bitagna varavaragna soirée nary ho an'le olo mpandeha fast food mahay tsara zany dikoely le mivaravaragna kifo za tsy le magnano le mandeha mipetraka agnaty mandeha micommande non karaha za mikoafira anagnaka koa za mandray client za mitaly mandray cliente za mitaly za tonga amy soirée nazy za tsy magnirika mikarakara maolo ndare mitagna varavaragna ndare magnanjao non za mitsy ndro miaritry nintsy ake jusqu'à 3h 4h du matin ke za miambigny varavaragna ke maraindregny regny zany tsy tia hazo vola za amregny fô tia aritry nintsy fô non fa misy raha tsy azoko ta artiste anahagna re koa tsy alaise zare tsy akatra zare aroke olo andiza zare maro olo mandigny zare maro nanjany courage anao ba oui izy igny ndraiky la za sanagnino azony izy igny azalady koely boutique of qualité biafa whisky rie andignana korana sisi azo black label ndraiky red label regny ka samy za miambigny appel ato d'accord fast food io manino question fa tsisy raha haiko non niny mpianatra izy io fa organisateur regny matetiky magnofa izy io magnofa ka de agnanovana soirée fa fast food abaka mbola tsisy raha misy de antegna magnano location raha jiaby zare io fa ela nisaraka sa mbola igny ndraiky tsy voavaliko ake taloha zegny fatafara zegny viavy io tsy nivolagna tamy dikoely zegny antony tsy nagnazavagna tamy viavy ba oui izy mahita za karaha ampitoviziny amin'olo tsy haiko olo nagnino azy regny za or que za juste mikoragna amin'ny olo nambarany taxe za vaovao amy soirée nagny izy ndraiky tsisy namagna viavy de za tsy maintsy mikoragna aminazy oui salut bonjour de igny aminjay hitany tsy tiany za aminjay ny raha fiasany miaraka amin'olo igny za aminjay moa tant que za tsisy problème amin'ny victime amy resaka relation taxe za tsisy raha mamparary fô za agnatiny izy tsy mivolagna aminazy za mangigny izy le nivolagniny agnatiny en direct hitanao izy hitanazy ny geste aby izy amin'ny levinazy igny izy nivolagna hoe hitanao dikoely anao tsy haike ngala câlin za tamy fast food anao tsy namiako câlin igny imagine za ko olo managna fô ratsy aminazy devant n'olo jiaby ake za ndeha hagnano câlin aminazy azy efa tsy tsaroako aby tellement za tsisy problème aminazy za mazava fô aminazy ni volagniny agnatin'ny levinazy ka hitanao dikoely anao tamy soirée na farany anasa ake hagnano câlin taminazy tsy niresika igny nazy efa tsy azoko ono za to za nangataka câlin aminazy igny za tsisy problème fa izy koa fa tsy nagnano câlin aminazy izy tsy mivolagna aminazy za ndinene aminazy kelera koa
tsisy possible zay fa haiko izy tsy mivolagna aminahy, haiko izy tsy mila za bon za mangala koina, za mangala koina tsara rafin'olo baka tsy rafintegna avake zany mondiny rafy zay mihitsy baka tsy ho hisy aminahagna amin'ny taxe rafirafy zay mihitsy sa le mot rafy mihitsy tsy miexiste aminahagna amin'ny taxe nazovy olo miaraka amin'ny taxe nazovy tsy ho possible za ho hisy rafy zegny baka taxe tsy raha olo miaraka aminahy na olo miaraka aminahy na olo magnino zay olo miara-miasa au contraire zay olo miaraka aminazy ake ndro tsy maintsy mikoragna aminahy ary taxe zany tsy andi pour présenter n'importe qui aminahy mbola nahalagna zany miprésenter olo aminahy non za amizay zany mato olo présenteny aminahy zay tsara zay olo mpiara-miasa présenteny aminahy olo important aminazy olo misy dikany aminahy indesiny amin'ny soirée ke za ndraiky andia raha fiazy ake devant satria hoe mamany zanany ake de za tsy koragna aminao non za mikoragna aminazy akory belle akory zao magnino fa tsy midika hoe alako mamany zanany na magnino fa nina fiara-miasa mananjany le raha histoire nandalo izy igny aminjay za zegny vu ny message io za vu ny message za tsy koragna détenu za fa netretry problème manjare mafy za tsy netretry izy avy tary izy havy tary za tsy nidalaly azy tankilako olo maro nivolaniko noranora anaro tsy miditra eo za izy nampiakabava ary za mbala tsy miakatra satria za fa mandiniky filaragn'olo vidy be aminahagna ba izy zany efa tsy de hoe andetako laram-pamegna satria amin'ny leran'olo miditra za nivolagna mangingigny ana zero za tsy miditra tsy tia za za fa tsy nicalculeko loatra fa za fa nicompte hoe firere telo ya zao 45 000 ariary firere zao efatra 60 000 ariary firere zao zany fô raha nidiniky te zay fagnarahanandreo agny foeke raha magnanjany zay sy zay arerenadany regny côté eo camarade niaraka taminazy afaka miditra agnatin'ny levinahagna aty afaka magnano commentaire aka fô hainjare tsara zany nagnazava ary nibisibisiky taminjare situation nandalo misora masy tsy voavaliko koa zegny na mashiry zio agny na manankory igny tsy haikaiky ary noro efa nalaza ratsy ya zine za tsy raha malaza ratsy fahitana le fahitako le raha zany tana le olo fa frustré amle raha tsy haiko amina andavanandro zare tana zare vo mahita igny za vo nagnaboaka capture igny na fahitanjare capture igny hoe raha logique zare mbola mandeha mivolagna za fo Marie Monica nampiakavava karakory drako izy baka igny eto zay tsika baka samby Antananarivo Monica so ihany nahita lefto to de adresse ke aminantsika samby aketo na tsara fogna raha natanao mbola ho hitanao izy mety lundi na mardi agny na fô raha natanao izy koa ohatra ndra hoe igny logique valin'ny raha jiaby ary za mbarako aminao karaza tsy ny raha fianagny tokony na tsara situation nisy Jocelyn Totlava ngiatako solo fotsy ana olo tokony mahavaly voalohany doko hely zany tsisy relation aminjao karaha vadily taxe zay mahay tsara hoe doko hely zany magnanjao na doko hely zany magnanjao ana mihitsy ndreo mampiditry doty agnaty loana igny ndraiky tsy de idirako loatra tsy de haika ok tsy de haina basy izy fa za ko mbala zay olo ambarany taxe za ary taxe zany tsy atako lazaiko hoe igny donc olo nambarany za hoe ty zao olo kofa ambarany za ty doko hely ampidiro tadia place VIP olo ty doko hely izy olo magnefa vola na za fa tonga de mikontaniako alainy VIP jiaby agnaty alainy VIP jiaby agnatin'ny soirée nahagna ka mbo fa moins zao million hoe cachet nazy ampidirin'olo enimpolo vagny izy kofa minenagna aminahy zany ary za to zay artiste miara-miasa aminahy tiako mihitsy zahay managna tanao onde mbo milamigny regny fa tsy tiako zay agnatin'ny hasa zegny miady malomalo magnino moi j'aime pas ça tiako zegny olo miara-miasa aminahy nazovy zike tiako izy à l'aise tiako izy milamigny parce que izy koa tsy à l'aise izy tsy milamigny izy fomba koa moa izy andeha mi ambiance olo jiaby
tonga rô amizay mamonjy soirée doko hely koa ngia artiste mira 2 minutes 3 minutes fa mialy nontsonontsony tarô nagnanjao non tiako izy à l'aise mivolagna aminazy doko hely mba alaigny amin'ny manakambahiny ety zahay afirme reo efatra zay tiandreo alefako agny tobile nahy mangala zare zay tsy andeha taxi doko hely fa tiako alaigny tobiligninao alefako agny tiako mahita artiste andeha mpisoma amin'ny fiara-miasa tany eo à l'aise izy miditry ke tianazy zegny ohatra za nagnandranagnany anabasy midira foana eo izy tonga rô taxe vo tonga rô izy tsipiny micro izy mahita anazy avake tabitabany ake izy za tsy hira tsy efa raha nambarako anazy ena problème anay nananina malonay roa mety mbola ho vita fa manakory amizay le public tonga akire manakory amizay hasanay amin'ny magnaraka zay ko tamin'ny soirée namboariny doko hely ta tsy niakatra angara ihany tsy nihira angara ihany magnanjany zay les amis anarô ty izy doko hely business fo interinany fa tsy adinarô za ngia tegna tsy nidirako feky adinjare fa raha igny nampidiranjare za na za mikoragna amin'ny taxe zegny za tsy mitry détail ny fiainagna taxe zegny non za zay raha volagniny nagna fo doko hely ataovy zany ary hainy taxe za amivaravarana ake zany evy tany miconfie raha aminahy zany mampalaise izy miara-miasa aminahy ary taxe zay kofa hasanay izy tegna magnano faux tiako maregny commentaire ny tana le pianatra tonga pianatra baka ciblenay kofa fast food zegny afodizoa marininao doko hely de tana le pianatra mamonjy soirée negny tianay zany na taxe na za tiany taxe mitsy maregny hoe afapo le olo za koa tiako tana le za marendraigny mitsofotroka le 6 heures du matin za miditra miasanay negny tana olo jiaby mbola mangala ambiance mbola magnino taxe mbola mampisomba à l'aise olo jiaby regny raha tiako sosiko za magnano tady volanagna oui fô tiako mitsy maregny mahita olo jiaby à l'aise antsova za matinazy atao nianaka samay magnanjany ary zany tokony tsapany artiste jiaby re zany lefa niara-miasa aminahy tiako mitsy mahita artiste miara-miasa aminahy à l'aise zare fa tsy zahay ndraiky miady lava vont soirée malomalo zao tsy afairanao ndraiky hira zegny fa misy correction hely ninaka misy toetry ny viavy mitagna fidirana tamin'ny soirée nomoaly za baka nitagna tamin'ny soirée nay nomoaly za kofa soirée atako baka za fogna varavarana ake tegna za asiova sourire fo fa mila olo mila vola mibie anao le fandraisana misy fiavogna tsy mety izy tsy raha misy fiavogna non za ndraiky matetiky amin'ny raha igny anage mivolagna zegny za tsy raha miavogna tanao misy olo fa milahatra regny misy olo milahatra regny de agnano transfert nefa fa misy olo fa pare vola zare fa ti hitra nefa transfert za mbola ivérifie ziny tonga regny fogna volagnako hoe ndraiky mampasarotony zay le andesa hely miambina za ambola le olo fa niomagna reto za ampidirigny satria filaharagna fa lava be magnanjegny zay namako fandeha soirée de atsika samy mifandraisany azy fa ninahagna fogna malôha za tsy magnano attaque personnel be magnanigny ninazy moa fa igny natany izy igny fa vita capture vidéo jiaby izy igny farany idinihiny izy igny matoa izy natany zany le fahazahoan'le raha izy efa nipekitra atarô tsy possible papanjanako agnanjao nefa le raha fanazavaiky zao le raha misy izy kolo za tsy niraha fiasany amin'ny raha tsisy ataoko tsisy dikany baka zany izy sanatria mivafatry lera misy ny fiovoan-dravitra amin'ny fiainagna taxe zay raha miova ake za misy adapta fô satria asany nay roa fa zay tsy miditry hoe zao tsy miditry zany zay asa collaboration ninay viavy igny lasty efa malazangengegny ndraiky tsy idirako fa izy igny natany integna tia raha toadrana ino ma tsy azonao am'le hoe efa tsy fampivolagna et tout avant les 13 mai donc bah oui efa tsy raha signaler zay momba
Ok, bassin. Zélie Rahade. Maya Christina, bébé, oui, bébé. Anita, métinité, via Vitowe. Corentan, que j'ai via venir comme non. Possible. Possible. Faz a femme vol, n'amène taxa usa. Char, ela fera minha saneze, fam tango. Char. A viagem uma muito soirée, fum. Char, onde que me interdizia, met awe draha. Corentan, da tchek hino, matu ize fa tunga menino. Aroan olo proche zare donc mais privé zare mety magnamarigny raha volaniko zany. C'est pour ça que za tsy miditry laliny za. Za le raha hampisatisfait public-nay ambopo aro raha mampiasa aloha za. Hoe ino raha tianjare, ino raha tiany ata, ino le fivagna tiany zany raha masitry za. Tiako mare zare satisfait nataony raha tiany jiaby zao. Misy mandefa MP amina ira karaha zegny doko ele c'est votany ihany. I magnanjao c'est votany ihany. Zany raha miditry agnatin'ny lohako. Zora mandratra asantsika zany raha tiako fa za mitry vie privée non tsy nintsika igny ary zany le nagnanaovany za hoe ana magnino izy nivolagna akagny hoe ya tsy sora tsy ino doko hely magnino za hitanareo ato za tsy sary setry ny sora ko za ndolo ndeha mila atao tsara za mila atao ino za koa managna coiffure afaka za jusqu'à za ndeha nanlève za bien maquillé magnino zao chapé comme jamais za magnano lève ohatra za mitondra tobile regny za mandeha miweraera magnino za tsy hitanareo tamin'ny réseaux sociaux tato andeha nagnanjany non za koa fa hitanareo ato fa mipoera asanahagna fo magnano lève za mandeha magnambara zao datintsika magnano zao magnino zany raha hitavanareo za ato matin midi soir andre aza dignare amle 30 atsika toagna andeha gnanjao nahitanareo za mitondra tobile anahy fa feno affiche zay antso ihany mandeha magnano tamotamo et tout ça magnino zany hitavanareo za hany izy tsy matahotro fanagnambolanao déjà normal izy tsy matahotro fanagnambola za tsy olo misy vola za ko olo misy vola za mijanogna fast food jusqu'à 3h du matin mivarotro biedrako tsy maro koragna fa soranao ato madio io ka eo tsy madio za tsy raha isoragna feky misora tadry karaha ze za tsy olo misy vola normal izy tsy matahotro fanagnambola anazy za ko nisy vola ke are ndraiky nahita olo nisy vola miamby mivarotro bie à 3h du matin fast food olo karaha zahay reto fo mavita ze olo ohatra zahay reto mavita misaka raha ry 3h du matin mivarotro bie ataon'olo montsomontso ataon'olo magnino iaretigna fo anao naturel fo tsara merci amin'ny manaraka ataova invitation olo jiaby tianareo miditra anare zany karaha zegny izy mitaly taminao zegny tsisy raha pare ba oui tsy raha pare navy zegny vasira ho izy ino raha mahavasira za amizegny impiry mikritika azoko amy resaka asanahy amitaly ze tsy vaovao aminareo ato olo mikritika za amin'ny asa amitaly ze tsy mahavasira za feky fa za fo mahay za mahay mitaly za fo moeraoera zany aminare za mampagnano formation za moeraoera za mahay mitaly za magnino asanahagna baka koa fa eky za mioeraoera aminare za zay tana misy olo minenagna aminahy na doko ely tsy mahay mitaly kely raha koa za omino zany za eky za mahay mitaly ke za ndy omino raha karaha ze tsy possible ze salamy zany da na doko ely tamin'ny varavaragna tary misy raha nagnanjao afa za niampigny bietebaka fa tsy mila rumerandraha koragny za olo take karaha zegny anao ndraiky nataondreo misy quinquin azeby karaha ny volagniny izy igny baka samy miassume raha volagniny ninazy eo raha assume karaha jiaby volanky ninazy mila assume ny tsara koa niany ty mbala samedi dimanche on a lundi mardi samy miassume raha ny volagniny fa anao baka malaza misy toetry ndraiky amy raha zegny doko hoe oui malaza za zay koa tsy nagnaboaka capture igny eny anare jiaby tsisy nino raha nandalo igny tsisy nino fa za mieky za magnazava zany le raha mandalo mieky le raha tan'olo fitiavagna hady magnino ba c'est pas grave fa assumeko fogna izy tio za ko fa nenagna assumeko fa za zany magnazava le raha misy igny capture zegny nazy avec za nagnaboaka capture igny misy koa mivolagna agny hoe ya doko ely tokony mivolagna aminazy zao tsy mivolagna aminahy ndy volagnako zany izy fogna ma izy tsy mivolagna aminahy za nde gnazava zany izy na izy mahita za mitodiky antany hafa na za nany koko tatyany onya izy mitodiky antany hafa
izy nivolagny ta za andeha hagnano câlin aminazy amin'ny fast food za za kelera koa za doko le andeha hagnano câlin amina olo hypocrite ozy izy matoa za andeha hagnano câlin aminazy zany ke za zay zany eritreretina hoe zay olo mitratra aminahy amin'ny lalagna me zao câlin pour quelle raison izy ave mbola misatondra ino koa après ke ino tsy nivolagnanao izy en privé tu vois c'est ça votre problème en privé c'est ça en privé karakory en privé karakory za mahay malonjare privé njare way za mahay zare tsy fandevy maty oe za mahay zany anao olo tsy tomagny zany ana maty tsaka magnino ke baka amizay foanao joty andeha hitory izy olo tsy nagnasasa Madagasikara ke baka tsika mahita izy hitanare zany kasambava zao reto fa mahita raha ataony tao kofa taxe mampisoma hitanare zany na za ivelany zany commentaire an'olo ato na za ivelany ave taxe tsary ny interdire izy zao sambany ary ninahagna asako forana tao taxe zegny agnatin'ny artiste analaiky tao izy amy condition azy tsy possible avy aminazy annuleko contrat naha ajanoko izy ty fa tsy tiako Monica avery tsy ampidiriko annuleko soirée na non jamais de la vie commentaire anao ty ndraiky mbola manesy doko hely amy koragna Monica fo tsy raha ty zay les amis de tsy haiko fazahoanare koragnanahy fa zegny ny raha marigny avy taminahagna zegny le raha nisy izy igny za izy kôlo mpikoragna aminahy tsy olo nirafy za ave taxe zegny tsy olo mpidemande service magnanjany sambany taxe mihitsy nagname agnaran'olo magnano igny mety agny problème manjare areto antsika mitandregny izy ko hatany amy réseaux sociaux ohatra raha publier izy ka taty aky raha iainany eto antsika maharegny version nazy hoe ino encore suite ny raha jiaby natany izy ka nieritreritry tsisy dégâts ndra tsisy suite izy igny fa ivolombolaniko fogna ologno aby reto ititihiky tsy haiko magnino vava natany regny eto antsika koa mitandregny azy ne taxe fo tsy mijery anao ndraiky mimalo zegny baka ok basi commentaire anao ty mba manisy kwa tsara misy franchement. Les amis, merci beaucoup. Ciao, ciao. Bisous.